Komið sæl og velkomin í nágranna og norðurslóðum. Við heilsum ykkur hérna frá Akureyri. Þessi þáttur sá 27. í röðinni í þáttaröð sem KNR grænlenska sjónvarpið og við hér á N4 gerum í sameiningu. Við kynnumst stærsta sjávarútvegsfyrirtæki Grænlands, Royal Greenland og nýjum áherslum í þeirra rekstri. Þá fylgjumst við með því hvernig grænlendingar í Asiat fagna meiri dagsbirtu en sólin sást þar á lofti á nýju árið þann 13. janúar síðastliðinn. Við heyrum af hvatningu nýrrar framkvæmdastýru Jafnréttisstofu til kvenna að taka meiri þátt í sveitarstjórnarmálum. Og þá hittum við líffræðing sem hreindýrasérfræðingur en hann segir að þetta séu merkileg dýr sem hafi aðlagað sig að erfiðum lífsskilyrðum. Segja má að Skarphéðinn Þórisson á Egilsstöðum hafi helgað hreindýrum sinn starfsferil en hann vinnur hjá Náttúrustofu Austurlands við vöktun hreindýrastofnsins. Það byrjaði þannig að árið 1978 þá vantaði Orkustofnun líffræðing til þess að fylgjast að rannsaka hreindýrin. Því að það voru uppi miklar hugmyndir svokallar Austurlandsvirkjanir. Hákon Aðalsteinsson sem sá þessu mál, Norðfirðingur og vatnalíffræðingur frá Norðfirði. Hann fór yfir Grensásveginn, Orkustofnun var hinum yfir Grensásveginn og ég var í líffræðinámi vestan við göttuna og hann spurðist fyrir þar eitthvað sem væri álitlegur og þeir bentu á mig, kennararnir, og hann kallaði í mig og spurði hvort ég hefði áhuga og ég hefði náttúrulega aldrei komið á Austurland og varla séð hreindýr. En þótti þetta mjög spennandi og ég útskrifaðist úr háskólanum 78 en ég fer strax og ég útskrifaður og fyrsta ári bara aðstofamaður Hákonar hér á Austurlandi þar sem hann er að rannsaka líf í vötnum upp á heiðum og þá notaði ég tækifæri til þess að kynna mér Austurland og horfa á hreindýr aðeins og þá voru líka fengnir tveir norskir sérfræðingar, Eldar Góri og Egil Ræmes og þeir settust niður, lokuðu sig af og skipulögðu 3 ára rannsóknir á öllum hreindýrastofnunum. Því að sem betur fer að þá sáum við það að þýddi ekki bara rannsaka eitthvað hreindýr í kringu Snæfell, heldur yrði að horfa á allan stofninn og dýrin sem eru á virkjunarsvæðunum á sumrin, þau geta verið eitthvað annars þar. Þannig að ég eltist við hreindýr í næstu 3 árin. Já, Skarphéðinn eltist við hreindýr næstu 3 árin og gott betur en það. Meðfram kennslu við menntaskólann á Egilsstöðum á 17 ára tímabili sá hann talningu dýrana öll sumur en tók svo við starfi hreindýramanns hjá Náttúrustofunni árið 2000. Hreindýr komu til Íslands frá Norður-Noregi kringum 1780 en dóu út allstaðnum á Austurlandi en náttúra fjórðungsins virðist hentaði mjög vel. Kjörsvæði dýrana á hálendinu norðan og norðaustan við Vatnajökul og á Austfjörðum. En hvernig hefur þróun hreindýrastofnsins verið á því tímabili sem Skarphéðinn hefur skoðað hann? Það fyrir náttúrulega við hvað við meðum þar sem dýrunum hefur fjölgað, líkamlegt atgerfi og frjósemi og allt sem að við kemur þeim er í mjög góðu lagi, dýrin hafa það mjög gott hérna, það er engin rándýr, þurfa ekki óttast neitt nema manninn á veiðtíma. Reyndar eru við pínt uggandi í sambandi við hnattlínun eins og annars staðar í heiminum, hvað gerist, munu koma hér sjúkdómar sem við þekkjum ekki, eða sníkjudýr, munu það hafa einhver áhrif á gróðurinn, en við reynum að fylgjast með þessu og oft á í samstarfi við aðra, til dæmis erlenda vísindamenn. En það er svona elsta áhyggjuefni kannski síðustu árin hefur verið að það eru fleiri og fleiri hreindýr sem verða fyrir bílum. Þetta er einhverjir tugir sem að fara núna hverju ári, kannski 40, 30 til 50 dýr sem að fara hverju ári og það er svona reynt að gera eitthvað í því. Við erum samstarfi við Vegagerðina, láta þá vita hvar hættan er mest og þeir hafa vara við þessu, það mætti kannski gera meira. Ég stakka einhvern tímann upp á því að hvort það væri ekki hægt að setja lítil rauð hreindýrin á færð á vegum þegar mann tékka á netinu hvernig færðin er að hafa þá rauð hreindýr þar sem er hætta. Hvað er svona heillandi við hreindýr? Já, þetta er náttúrulega mjög merkileg dýr eða þau eru merkilega aðlöguð erfiðu líferni að þrauka við alls konar skilir á veturnar í hríðabil og þetta eru bara heillandi og myndræn dýr og síðan náttúrulega er það ekki bara hreindýrin sem að gefa mér mikið heldur líka sá möguleiki að ég þarf að fara og heimsækja þau og hafa upp á þeim, að fara þá allt Austurland. Skarphéðinn hefur alltaf haft mikinn ljósmynda áhuga og hefur meðal annars tekið margar magnaðar myndir af hreindýrum. Ég sá það þegar ég fór fyrsta sinn á Austurlandi 1978 að ég yrði náttúrulega með mér myndavél.
og átti innlegg í Kaupfélagi Skagfirðinga, ég verið sveit í Skagafirðinum, strákur, átti rollu þar, átti innlegg sem dugði fyrir kannonmyndavél og linsu. Og síðan þá hef ég, og náttúrulega þetta tækifæri að fara hér allt á öllum árstímum, og ég tala nú ekki sko að fljúga allt Austurland á ýmsum tímum og mynda dýrin, að ég hef áhuga á landi líka. Þannig að ég hef bara haft tækifæri til þess að fara víða og sjá margt og borið gæfi til þess að bera myndavélina með mér og tek mjög mikið af myndum, þannig að það slýsast alltaf einhverjar notaðar myndir með. Manitsu pilluarfiita uumatiillugaa tuttaasinnaasarput tassaavoq uorilqarnaanni paallisakkaniktuneisiorfittut sulufissuaa. Ukior 2017 annertunerpaamik saarullannik uumatitsiulersorluni tuneisioriaaseq ingerlassimavaa tamannalu qanoq ingerlasimanersorpillu uorilqarnaannimi aalisarnermi siunnersortaasorpaasiniaafigaarput. Аллартиккат аллартиллуарторуусsuugut аллартиннермаақақатамиссаанингааник тасса юули илангуллугу таалу аккуссинаанера наалернера илангуллугу тасса алунгитсоруссуарми игерларо таамааллаат аккуссип наалернералингаани сиптимпари илангуллугу тасса саарулли кануартарпат пункаарнинут писариниарнера арнакусоорторуссуангор. Og der er timmer med sielu, altså bliver sådan saarulleram qanormitaippa. Manitsueqqaaqarsaatialu. Tas 2016 nimul alqullu allaanerungaatiarpu tassa soorlu uqartugut akkussi septemberimit saarullinniarni punkaarnik taanna kinguariangaatiaram taamatumi nutaatut misilissimaarpu qasingueqqaanut uumasunik pissarsinearluta. Taamatupaja innarput ilaatigus haarulliin mikineri takkuttarlutik sumiiffinniassiingitsuni ilaatigu angineri takkuttarluti aama sumiiffinniassiingitsuni taamatu ingerlarusarput tas alisartut massakkut taamatut uumatitsivilerluti ingerlasut manitsueqqaani qarner amarlatius taamatut miitsiaarsut angerlatislill qarmi taamarlatiippa maannakkarpiar takusinnaasuumallu atamimmiut napasormiut manitsormiut kangaammiormiut takusinnaasuumallu kiullermi maanguatsaarpu taaktersisinnerarpu alisartut peqataasimaasut tas 2017 allartima anguniarsimaorput 6000 uumasunik tulaasisoqassasor taannalu anguarput 6200 missaani pissarsiaraagu taakku uumasut tortingorlugu taalu taakku toqorersut eqqartukkatit niaqoqanngitsut erlaviikkat 700 sinnerlugu aama taakkua pissarsiaranikuugut siulialul ukiumu siulialun aleqqullugu taakku annikipput niaqoqanngitsut erlaveqanngitsut pissutigalugu pimoornikuugatsugu sapingisamik saarulliil uumasut annertunerpaasinniarsarnikugatsigit tasnator anguniarparpu ukkiu manna 8000 anguniarnaarlugu tassorluartugu ukkiu ingerlanarani 2017 misilipparput allamukarlut rasianguanukarluta aama ukkiu manna aasamu taama ingerleriataasigaluarutta assersuutigalu kangaatsiakkut immaqalu nuu eqqaanut taakku eqqartulerernikuugut arlaat saarulleqartu ariuttunavilersaarniarparpu kiu ingerlanerani taamailluta sapingisamik amerlanerusunik siornamunu leqqullugu pissarsinearluta taakkuinnaangillat tas ungasissumut aallertarnissatsini umiarluaq eqqarsaasigalugu aamamaani piarersarnikuugut ukut tankarnikuugut killilimi tiusinnaasuni uumasunik fabrikkeeqqanguani taamassakkunnitsini angisuunik umiarsualiimma aama ilisisinnaangornikuugut taakkulu nitsit umiarsualiimmittu annertulaartorsuarmi aama tiusisinnaaput saarullini uumasunik misilereerparput saarulli savatakunnera sinnerlugu umiarsualiimmi uningatilluit taavalu aama misilereerparput umiarsualivimmi saarullit uningasu tunisassiaralluit
аллану нанертуиллу аорнерунгииппут илаатигут питсаанеруллутиллуни сулисоқарниарниккут сутними сааснамун ассерсуутигалу тас сулисут калааллини сулиллуарторпассуарни сулисоқарпу таанна нассуу отиеққартаарпор кисианни амерлаваллаарпут аама сулиарту тунгитсоортарту имма пеққут анникитсуаарсуугалуарпаллуни сулиартунгитсоорту амерлаваллаарпу кисианни қуянартумик тас 2007 ингерланаани кинисерани писсарсиникуугут мааннаккорпиас кинисерисутни сулисораагут тааккулу илуақутеруйоруйуссууппут кинисерит илаатигут уллаангаа сулиарториарлутик соорлу уннуккорсиортусса амигараага таила аама уннуккорсиортул илангутииннартарпу таамаалиллута аасаингерланерани укиариарторнералуллу илуақутигисоруйуссуувагут Katrín Björg Ríkharðsdóttir tók formlega við starfi sem framkvæmdastjóri Jafnréttisstofu 1. desember síðastliðinn. Jafnréttisstofa til húsa á Borgum á Akureyri. Katrín var áður aðstoðarmaður bæjarstjóra á Akureyri en hún menntuð í menntunarfræðum með áherslu á kynjajafnrétti. Katrín segir að á þessu ári verði kastljósi stofnunarinnar meðal annars beint að komandi sveitarstjórnarkosningum. Það náttúrulega fyrirliggjandi að seinna á þessu ári þá verða sveitarstjórnarkosningar. Þannig að það eðlilega eitthvað sem að Jafnréttisstofa mun horfa til varðandi til dæmis kynjahlutföll. Og svo erum við núna með glænýtt verkefni sem jafnlaunavottun. Og það sjálfsögðu mun taka dálítið rými í starfsemi Jafnréttisstofu á þessu ári. Það hefur komið fram að konur eru mun færri heldur en karla sem eru í sveitarstjórnum. Þú vilt leggja þín lóð á vogarskálarnar til þess að breyta þessu? Já, sem betur verið gerðist það í síðustu sveitarstjórnarkosningum sem voru vorið 2014 að þá fjölgaði konum umtalsvert og höfðu aldrei verið fleiri og voru í kringum 40%. Þannig að það voru mjög góða fréttir. En við megum ekki sofna á verðinum, sérstaklega þegar að kannanir að sýna að fólk staldrar gjarnan stutt við í sveitarstjórnum. Þannig að við þurfum að passa upp á það að kynjahlutföllin haldist áfram í góðu jafnvægi og konur jafnt sem karlar taki þátt í pólitíkinni. Einhver munur á áherslum kvenna og karla í sveitarstjórnarmálum? Ég ekki vissum að sé til rannsóknir það, en það alveg hægt að ímynda sér að það sé að minnstakosti skipti máli að raddir beggja kynja og allra kynja heyrist. Hugsanlega einhver munur ef við tökum til dæmis bara svona léttan snúning á þessum fastanefndum sem að sveitarfélögin hafa, þá höfum við gjarnan sér tilhneigingu til þess að það sé svona ákveðnar áherslur sem að kynin annarkvörðu velja sér eða eru valin inn í. Það var til dæmis lengi vel þannig, en hefur sem betur breyst, að í skipulagsnefndum sátu gjarnan karlar og í velferðarnefndum voru frekar konur. En þetta hefur sem betur fyrir breyst, meðal annars vegna þess að jafnréttislög leggja áherslu á það og bara fara fram á það að það sé horft á kynjahlutfall í nefndum og ráðum. Ertu bjartsýn á að það verði einhver breyting þarna á að konum fjölgi? Já, ég alltaf bjartsýn og ég held að konur og karlar hafi gríðarlega mikinn áhuga á því sem að gerast í þeirra nærsamfélagi og fari þess vegna út í sveitarstjórnarpólitík. Þannig að já, ég alveg full bjartsýni en hlakka til að fylgjast með og Jafnréttisstofa sendir að sjálfsögðu hvatning og tilbúin að styðja fólk til góðra verka. Jafnlaunastaðall hefur nýverið verið innleiddur. Katrín segir að Jafnréttisstofa komi til með að vekja athygli á þessari nýju jafnlaunavottun. Þetta snýst í rauninu það að gefa fyrirtækjum tækifæri til þess að fá launakerfi sínu vottuð sem takandi tillit til jafnréttiskynjana. Það að segja að þar sé verið að greiða laun samkvæmt gagnsæju kerfi þar sem að allir eru upplýstir hvaða forsendur það eru sem að skapa launaumhverfið. Hvernig má það vera að það takist ekki að jafna launin þegar að kjara samningar eru alveg skýrir til dæmis hvað varðar niðurröðun í launaflokka? Þetta bara verulega góð spurning og ég vissum að margir klóra sér í höfðinu yfir því hvers vegna í ósköpunum staðan svona. En oft hefur það verið þannig að það þó að fólk sé á sömu grunnlaunum þá sé það að fá mögulega mismunandi aukagreiðslur.
málefnalegar eða ekki málefnalegar. Það sem að jafnlaunavottunin mun gera að meta það hvort málefnalega greiðslur að ræða eða ekki. En ég segi eins og þú, hvers vegna þetta viðgengst, það bara veit ég því miður ekki. Hverjum nýtist þessi staðall helst? Eru þetta opinberar stofnanir eða þetta hinn frjálsi vinnumarkaður? Þetta allir. Það eru öll fyrirtæki í rauninni sem hafa fleiri en 25 starfsmenn sem að þurfa núna á næstu árum að innleiða jafnlaunastaðalinn og fá jafnlaunavottun. Það byrjað á stærstu fyrirtækjunum og svo trappað niður. Þannig að fyrirtækin hafa svo sem ágætist tíma til þess að vinna sig í gegnum þetta, en þetta á að nýtast okkur öllum hvort sem við erum vinnuveitendur eða launþegar. Þetta flókið ferli? Þetta töluvert ferli, hugsanlega flókið að einhverju leyti, en ég held að í þeim fyrirtækjum þar sem að launasetningin nokkuð skýr og yfirsýnin góð, þá sé þetta miklu minna mál heldur en það lítur út fyrir að vera. Kadallitnaanni ukiunarani kadallitnaata avannaa kaperlattarpoq avannarpasinnerusumi oktuuparimiit februaritikillugu kaperlattarluni seqernullu nueqqaarnerani piffinni inuqarfiusuni qangarsuaniilli nalliuttorsiutigineqartarpoq aasiannitissiinparippingayuunniit tiannuarip arfinerpingayuata tungaannut kaperlattarpoq Talmangornermik kammeqarfiup atuarfiani atuartut nukarliit ullaakkut kammeqarfiup eqaarsaartarfiani seqinnernuinersiorlugu ullaanganiik nuannatileruttorput seqinniassamaarlutik atuartullu nukarliit eqaarsaartarfimmi erinarsorlutik takutitsillutillu qitipput qitittariaaserpingasoo qitippaat ilinniartitsisuisaloqano qitittarneraat takuteqqaarpaat meeqqat qittareqaat Manitsutiarluta aallaratta aammaqqitinneqarpoq meeqqanilu nuannarineqarluartoq aamma first klassit erinarsorpaa Ukiukingullimi sileqqaarnikuuarpu nukarliaalloriarpian fiisterluta nuannertumi misingalutiingut soqinersiorne malunnartillungu soqernanueqqinna taa ukiormannaam taamaaleqqippungut qangaliullorsiutitsinnu ikkuterernikuuarpu taa qaamakiingulli piareersarlungaamaallartinnikuugungu eqaarsaartarfim nuannerluinnartumi isammisaqaqatingippungut Amma suleqatikka nukarlialloriarfiannaassu suleqatikkuminaramik imma pilersitseqataanissaminnallaam tunniusimalluarlutik taamaallu taangusaqaruittarpungut Nereqatingeereeramillu aan klassiminnukarlutik titartaajartorput nukarlernilu ilinniartitsisut seqinniarnissamut piareersarsimorput Assingiingittuni seqinilior tinnikuuakkauanga atuartuutikka inuassingiingittorparuyuunga taamauangut aamma seqinaassingingittuusinnaangami assingiingittuni qalipaaserserlunga atuartu toqqaasittajaarnikuuakka pappilissani atoruusutaanni taamaallata assingiingittuni seqiniliarpu seqinnaqunnaqatorikka Nuvalu piareersaramik sanasimaraa seqinna
Nuanna. Sammisaqarnitsin yaamma sirtaanna uangu qasuitik killeqarfianingaanni qummut kaperlattarnaam sammitilaarpara upperisalerinermi kaali angayuni angunnitu peqatingatungit sitaqaamanerusalerpat qimussertaleqqissapput Qimussertalerniartuunga nuannertakami qeqeqtamuqartarpungu imaaqimmingupitorier sungineripalluria lutata imaatta assuta aallaqqissuta атаатангапиниартарпусику ассерартиria нуаннаартарпунга атаатангаписақараа аалисангаасиннааппу иммақалуунни анерсаартарпилериарлугу пуиси аммапуиси тоққисиннаасартаа qimussertalernissaminullu erinanginerpaavaa имаатту арпанниссанну напуанну имаатторлугу тингуммиллугу qaamariartulernerama malunnaartarpusooрлу уллэрму имма минутсит имма акуннерит тимит сивису канеққааманера сивитториартарту малуннартарпоқ таамааллани соорлу инуунер қане соорлу оқилисаасуту иттарлуни qaamaneruleriartarma анеэртарпунга аан камманга илангиллугу тоққуттааллута таварусисоогаарлута калаалли уангу таарсиоруйуссуариерлута qaamani takkutеққилераанга нуаннаарутингисаратсигут таамаалла таама тас илеққут инуунитсинну илаавутаанна иммака татсиннеқарсинаангила таанна qaamanermi мисингеққиле qaamanermi мисингисақаққилерни таанна таматсину нериутеқарнерми аама танисисара меққаама малуннартарпу киффаангиссусеқарнерулертартун соорлу анеернерулерлутик силамииннерулерлутик саммисақақатингииннерулерлутик иммаамеерааннаанерулерлутик ангайоққаатилангиваллаарнак киппаангиссусеқарнерулерлутик qaamanaru uttutanaasa sivittoriartornissaa paluusinnaalusserarput tavannalu inuppassarnaam pingaarutеқартармат пиланаараlugu оннуссуарпут seqannertuumuyu meeqqerivimmiut atuartullu seqinniartullu allat erinarsoqatingeereeramik atuartut atuarfimmul uterlutik kakaawisoriarput kaangisoriarlutillu erinarsorpungu aamma seqininuingittaarpoq silalunnuuyammat seqinertakungikkaluarlugu nuannisaarput